พระเถระผู้เปี่ยมล้น นำพาศรัทธาทุกหน สู่ภูกามยาวแดนร่มเย็น จากม่อนกำพร้าในอดีต ท่านนิมิตสร้างบุญญา พลิกฟื้นผืนป่าพนาเป็นอารามตระการตาให้พบเห็น นามพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือพระครูไทยผู้ร่มเย็น พาพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญเจริญสติและภาวนา โอ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรตระการตา เรืองระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทย ผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ร่วมหลอมรวมความศรัทธา สร้างศูนย์รวมใจล้านนาให้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด งานเผยแผ่พระศาสน์ ท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อเป็นสถานปฏิบัติวิมุตติ จุดแสงสว่างกลางใจคน สัตนาคราชปกปักรักษาแดนธรรม เสียงสวดมนต์เช้าค่ำดังก้องกังวานทุกหน กุศลที่ท่านสรรสร้าง ยังรากลึกในใจชน เป็นบุญตาบุญกุศลที่ได้มายนเยือนพะเยา โอ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรตระการตา เรืองระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทย ผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ กราบแทบเท้าด้วยศรัทธา พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เจตนารมณ์ท่านมั่นคง สืบสานธรรมตลอดไป วัดป่าพุทธชินวงศาราม ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย จบด้วยเสียงระฆังเบาๆ กังวาน น้อมจิตกราบลง ด้วยความเคารพศรัทธา วันมงคลเวียนมา ศิษยานุศิษย์พร้อมใจกัน จากวัดพิชยญาติการาม แสงธรรมส่องสว่างงาม ถึงม่อนพญานาคราช วัดป่าพุทธชินวงศาราม ดินแดนล้านนาพะเยา ครูไทย ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา สร้างสรรค์จรรโลงศาสนา นำพาศิษย์ก้าวเดินไป มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ที่ท่านได้สืบสาน เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและงานสืบทอดพระพุทธศาสน์ยิ่งใหญ่ สิริอายุวัฒนะ วันเกิดพระครูไทย 6 เมษายน มหามงคลชัย น้อมใจกราบวันทา น้อมมุทิตา สักการะพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ขอพระเกียรติยศดำรง พระธรรมนำใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองและบันดาลดล ให้ท่านปราศจากโรคาภัยพานชน เป็นร่มบุญของปวงชนตลอดกาล พระผู้สร้างผู้ให้ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ นำพาชาวพุทธ ให้หลุดพ้นจากความมื ดมน คำสอนและรอยยิ้ม เปรียบดังน้ำทิพย์ชโลมตน ศิษย์ขอกราบบูชาคุณ ด้วยกุศลที่ตั้งใจ น้อมมุทิตา สักการะพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ขอพระเกียรติยศดำรง พระธรรมนำใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองและบันดาลดล ขอความ วัดป่าพุทธชินวงศาราม รุ่งเรืองรองส่องแสงพระธรรม สุดเลิศล้ำผู้ถิ่นธานี ผู้คนไกลๆ ร่วมแรงเสริมบารมี ด้วยศรัทธานำพาชีวี ให้ลูกมีสุขีเรื่อยมา น้อมว่าองค์พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ท่านผู้คอยหนุนนำดำรง จิตจรรโลงพระศาสนา บุญบารมี สาดส่องสีปกป้องพารา สั่งสอนธรรมเหล่าปวงศรัทธา เทศนาพ้นวัฏฏะสงสาร จอมราชัน องค์มหาวชิราลงกรณ์ ผู้ทรงเป็นมิ่งมหิศร บุญบอนคุ้มครอบเขตทัน ในวโรกาส ราชาภิเษกถลิงทวัน จึงสร้างอารามงดงามตระการ ถวายองค์ท่าน เป็นราชกุศล อมใสในดวงกมล ของศรัทธาเหล่าสาธุชน สุขเลิศล้นบ่มีใดปาน จอมราชัน องค์มหาวชิราลงกรณ์ ผู้ทรงเป็นมิ่งมหิศร บุญบอนคุ้มครอบเขตพัน ในวโรกาส ราชาภิเษกถลิงทวัน จึงสร้างอารามงดงามตระการ ถวายองค์ท่าน เป็นราชกุศล ถึงการอันมงคลของชนสังวร ขอวันพาประนดน้อมกร กราบวิงวอนอ้อนอธิษฐาน พระบารมีรุ่งเรืองศรีนั้นจงบันดาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วถิ่นสถาน โปรดช่วยประทาน ลูกนั้นร่มเย็น ขอความนอบน้อมในพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าวาดวัดพิชยญาติการาม ขอโอกาสและถวายความเคารพในพระมหาเถรานุเถระ เพื่อนกัลยาณมิตร เพื่อนกัลยาณธรรมทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรม ลูกหลานหม่อนมหาจักรพรรดิทุกท่านทุกคน ที่ได้มาพร้อมจิตตั้งใจในการสวดมนต์ และก็ขออนุโมทนา เอาละ ต่อจากนี้ขอให้พวกเราพร้อมจิตตั้งใจสวดมนต์ในวันนี้ด้วยพร้อมเพรียงกัน Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi, dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi, saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, gurūpajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi, mātāpituguṇaṃ vandāmi, พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena dhammasmiṃ pāpakato Mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. นพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. ขอน้อมกราบอาราธนาบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา อาราธนาบารมีรวม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิ ในอดีตจนถึงองค์ปัจจุบันไปอนาคต ขอน้อมกราบอาราธนาบารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่เป็นที่สุด ขอน้อมกราบอาราธนาบารมีทั้งหมดทั้งมวลแผ่บุญ ผ่านรูปนามของข้าพเจ้า ไปทั่วภพภูมิต่างๆ ทั้งหลาย ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหม 20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า พระอาจารย์พระครูไทย เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติ เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พญายมราชพร้อมบริวาร พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรกษัตริย์ วีรบุรุษ วีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม เหล่าทหารกล้าทั้งหลาย โอปาติกะทั้งหลาย พระฤๅษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระสยามเทวาธิราช แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ พญายมราชพร้อมบริวาร หลวงตาอ๋อยพร้อมบริวาร พญาครุฑ พญานาคพร้อมบริวาร องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณพร้อมบริวาร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าปู่แสงจันทร์ เจ้าย่ามณีจันทร์พร้อมบริวาร องค์เสด็จปู่พญางูเผือกพร้อมบริวาร องค์ปู่สัตตนาคราชพญามุจลินพร้อมบริวาร องค์เจ้าปู่เจ้าย่า นาคีนาคาทั้งสี่ตระกูลทั้งเก้าพระองค์พร้อมบริวาร องค์ปู่สุวรรณนาคราช เจ้าย่าแก้วคำกองนาคินีพร้อมบริวาร แผ่ไปยังองค์ปู่วิรูปักโขนาคราช เจ้าย่านพเกศนาคินีพร้อมบริวาร องค์ปู่ทุมสิขีนาคราช พระแม่โสมานาคเทวี เจ้าย่าจามเทวีพร้อมบริวาร องค์พ่อขุนงำเมือง องค์พ่อขุนเจืองธรรมมิกราชพร้อมบริวาร คนธรรพ์ ชาวป่าหิมพานต์ ชาวลับแล และชาวเมืองบังบดทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำท่านทั้งหลาย มาร่วมโมทนาพร้อมกันกับพวกข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ น้อมหลวงปู่แผ่บุญ ผ่านรูปนามของข้าพเจ้า ไปยังทุกรูปลักษณ์ที่อยู่ในวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้ รูปลักษณ์หลวงปู่ รูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ และรูปลักษณ์เทพพรหมเทวาทั้งหมด แผ่ไปไม่มีประมาณ ไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน แผ่ไปอัตโนมัติ ตลอดการเวียนว่ายตายเกิดของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ น้อมหลวงปู่เมตตา ครอบวิมานแก้ว ตั้งกองบุญ ตั้งเจดีย์บุญ ไว้ที่แห่งนี้ ให้ใครก็ตาม ที่มาขอพร มาอธิษฐาน ขอหลวงปู่เมตตา ให้ทุกรูปทุกนาม สมปรารถนาในสิ่งที่อธิษฐาน จนถึงที่สุดของคำอธิษฐาน คำปรารถนา ขอน้อมกำลังหลวงปู่สถิตในดวงจิตของข้าพเจ้า ขอน้อมกำลังจักรพรรดิสถิตในดวงจิตของข้าพเจ้า ขอน้อมสมบัติจักรพรรดิจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า และผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้า ให้มีความคล่องตัวในการสวดมนต์ใต้ฐานหลวงปู่ดู่แห่งนี้ และคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม ตลอดจนถึงญาติธรรมที่น้อมโมทนาสาธุบุญกับข้าพเจ้า ในการสวดมนต์ใต้ฐานหลวงปู่ดู่แห่งนี้ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงที่สุดของคำอธิษฐาน คำปรารถนา ขอน้อมโมทนาสาธุบุญ กับผู้ที่มีส่วนในการร่วมสร้าง วัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้ทุกบุญ ขอน้อมโมทนาสาธุในบุญ กับพระอาจารย์พระครูไทยทุกๆ บุญ ขอหลวงปู่เมตตา ประทานสมบัติจักรพรรดิให้แก่ผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างรูปลักษณ์เทพ พรหม เทวา รูปลักษณ์หลวงปู่ รูปลักษณ์หลวงตา และผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้ให้แก่ทุกรูปทุกนาม ขอหลวงปู่ปรับพลังงาน ปรับธาตุขันธ์ ตัดสายใยกรรมที่ไม่ดี และน้อมนำสายใยกรรมที่ดีๆ มาทุกทิศทุกทาง น้อมหลวงปู่เป็นที่ปรึกษาชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงที่สุดของคำอธิษฐาน คำปรารถนา ใครก็ตามที่เจ็บป่วยอยู่ ขอให้หาย ใครก็ตามที่จะเดินทางไปไหน ขอให้ปลอดภัย ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ขอหลวงปู่เมตตา เปิดให้ม่อนพญานาคราชแห่งนี้ สว่างไสวไปทั่วสามแดนโลกธาตุ ด้วยกำลังหลวงปู่ ด้วยกำลังจักรพรรดิ Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ขออำนาจบุญกุศลที่เกิดจากการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วจงประสิทธิประทานพร ให้ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดทำปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อีกทั้งขอให้ทุกคนอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน ให้มั่ง ให้มี ให้ร่ำ ให้รวย มีเงินมีทอง เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาว ถึง 100 ปี ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ ขออนุโมทนา กราบลาพระรัตนตรัยได้พร้อมเพรียงกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขอน้อมโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ สาธุ พบกันรอบต่อไปเวลา 15.30 น. นะคะ